No na, tab laj Hmoob, tab laj Hmoob ces muaj txiv tsawb, txiv tsawb ntsuab, txiv tsawb daj, txiv tsawb dawb, dab tsi los muaj tag puv luj, taub, qij dos, tib si, qij dos puv luj, taub twg taub dag, ob lub dawb dawb saum yog taub twg na? Taub twg, no yog taub twg na. Tias taub twg nyob pem toj siab ua teb npleg thiaj pom taub twg xwb. Qos tshuaj, cov no yog qos na cov no. No yog qos, cov qos no qab qab zib os, cov qos no na. Txiv tsawb dai dai dai, txiv tsawb daj, tsawb siav, txiv tsawb tej thij loj loj kawg nkaus li. Sawv ntxov na ntawm no na, tam sim no yog sawv ntxov, nws yog es 7 moos na. Sab pem no los kuj yog tib si. Peb ces mus tau ob peb hnub no, hnub no los txog ntawm no. Puag tom tej no yog tib si, no yog tab laj Hmoob xwb no, no yog zos Hmoob tab laj Hmoob. No na, peb nkag hauv qhov tsua na. Tom no yog es kuv me thiab kuv phob nkawd, peb hnub no coj nkawd tuaj ua si, peb nkag hauv qhov tsua tej no es dej li dej xwb na. Nyob rau hauv no ces yog dej li dej xwb os. Dej ntshiab ntshiab xwb tab sis nyob rau hauv tsaus tsaus ntuj es pom zoo li no xwb os. Nej twg tsis tau tuaj txog ces tuaj na, tej no zoo nkauj heev na. Tej qhov tsua no zoo nkauj tas zog li os. Tam no peb mus seb yuav mus deb npaum li cas, peb twb los deb deb puag tom no los na, los deb deb puag tom no los lawm. Ces tib no peb mus li no mus seb yuav mus deb npaum li cas mam tshwm sab saud na. Tej no mas zoo zoo nkauj li os, ci hov xwb tab sis tsaus tsaus ntuj yuav tsis pom ci xwb tab sis mas mus saib kiag ze ces ci ci zoo nkauj, zoo nkauj tiag tiag na. Khoov li khoov. Tej qhov no mas zoo nkauj kawg li na. Tej no zoo zoo nkauj kawg li os. Tus ntawd yog es cov pob zeb nruag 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 tau ob pawg na. Dav li dav. Ces lawv mus ceev luaj lawv tsis tau peb li ne yog. Mus kawg. Lawv nce ntaiv rau saud yom. Tej no nce mus nyob saum ua si thaij duab saum xwb ho. Saum no mas zoo nkauj tiag tiag qhov saum no na. Zoo nkauj tiag tiag qhov ntawm no. Ncej zeb ncej tsua ntag qhov no na. Tus no ces yog nkaus tus ncej na, tus no na. Neb mus sawv pem kuv thaij neb ib teg duab pem las. Ces peb ces nce tuaj nto saum no ces rov qab thaij dua rau nej saib. Nce tau kawg li. Tawm qhov tsua tuaj ces nce tuaj nto saum no. Sab tiag tiag. Nyob twg? Cov ntawd lawv nqa noob tuaj tseb los. Tej no ces zoo zoo nkauj tas zog. Puag saum no los zoo nkauj tshaj plaws. Nce puag saum no na, no ces yog nyob hauv qhov tsua xwb, dav tshaj plaws na, hauv lub qhov tsua no nyob rau sab Lav Xaus nram es yuav mus nram qab teb na. Qhov tsua dav heev, peb twb tuaj ntev ntev lawm txog tav no twb tsis tau tshwm sab saud li. Laj yog, laj peb tuaj nram no tuaj. Nyob nco qab. Tsis yog li. Peb tuaj nram no tuaj yog. Peb twb tho pas dej tuaj ne, twb tho pas dej tiv kawg chaw tid. Sab kawg. Tuaj puag saum lub qhov dawm rooj ntug. Ntev kawg li mas tshwm. Muaj cov paj pob zeb nyob rau hauv no mas ci nplas xwb zoo nkauj tshaj plaws li. Zoo nkauj tiag tiag li os. Puag hauv no, puag tim tej no los yog qhov tawm tib si. Tim no sab tim no has tsis yog qhov tawm tib si es, sab tim yog qhov tawm tib si. Peb tuaj puag nrad tuaj. Sab tim yog qhov tawm, ib lub yog tawm sab tim no, ib lub yog tawm sab tid. Ub, es cas lawv tsis tos peb li yom? Nkawd nce ntais nce tsis laib. Nkag li nkag xwb. No yog thawj thawj zaug es nkawd tuaj mus ua si. Ib pliag thaij duab ntev ntev lawm. No, koj tso puag nram qhov peb nyob nram pob. Ib pliag mam mus saib nram hab puas yog nyob nram. Tuaj puag tim tuaj na, peb tuaj puag tim tuaj na. Peb lub tsheb peb nres puag tim cov tsev dawb dawb puag tim na. Ua tsis yog dhau cov tsev dawb no puag tod pob. Peb caij tsheb ntiav puag tim dhau cov tsev dawb puag tim tuaj. Yawg, nram ko yawg li es puab paj yuav rau yawg ib pliag yawg tsis tau haus. Yawg li no yog dej na, dej nyob hauv qab tsuas. Leej twg yuav haus cov dej hauv qab tsuas, dej thaj maj xaj los puag hauv qab tsuas no los na. Xav pos. Kis nab mas ni le a nyuj nyuj nyau no. Leej twg tuaj los leej twg tuaj haus li na. Cov dej na, leej twg tuaj tos haus dej coob coob. Xyov. Lawv tsis kho rau nws los? Lawv kho los mas, tiam sis nws lub tsheb muaj teeb meem no, qhov yuav no xwb muaj teeb meem tshaj li. Tej zaum kuj yog tim yus lub tsheb me ntsis thiab. Vov koj niag ntawd koj dua. Lub li. Me nyuam twb nyob hauv qab plab tsheb ces yeej yog tias yog luam ces tuag li mas paj yom. Tsis tuag los yeej dam tes dam taw taub hau tawg li mas. Tsis xum xim li os. Tus txiv me nyuam nyob nram qab plab tsheb nws cia thuam, twb yog yus tsev neeg, lwm cov sab nraud ces lawv ua plaub loj rau yus hos. Kuv yuav cav tsheb me nyuam coob coob es lawv twb nyob pawg lug ntawd yus tsis ntsia li na los. Yus tus cav tsheb thiab qhov ntawd lawv tsis hais. Yus yog tus neeg tsis xum xim. Tsheb loj tiag nim yog dog dig li tej niag tsheb cav na yog. Yus yuav tawm mus yus me nyuam pawg lug. Dej tsaws tsag na, nyob puag nram qab teb na, zoo nkauj heev li na. Poob no ntxees tig haib los. Puag nram qab teb thaum ub dej nyab tib neeg es tuag tag no na, zoo nkauj tiag li na. Hnub no peb tuaj txog puag nram qab teb nram no. Saib li no xwb lauj, tsis pom dab tsi li, pom hav zoov thiab xwb, tsis muaj dab tsi li ces saib puag tim tej toj roob hauv pes puag tim no roob siab siab puag saum no los. Tob tob puag hauv tsis muaj leej twg mus txog li na, nyob puag tim no ntsia xwb na.